اللهم صل وسلم على النبي محمد. اللهم صل وسلم على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبنا ونبينا محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبنا ونبينا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. إخواني في الله، إني أحبكم في الله. Mes frères et sœurs, je vous aime grâce à Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu, ngani mwandzoni nisimvendzani hasibabu ya Allah, hasibabu ya Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Nyontsi pia ngani mwandzoni hasibabu ya Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ngamdjo unisamihi harimwa mna 1 minute. Mnisamihi nyontsi pia harimwa mna 1 minute. Haina mndru yatsura ye salamu, na ihandjiya ho trengweni hunu. Kamndru andja trengweni mndru ra salamu. Haina yadiwaza yatsure salamu, na pveze yayire harimwa ze commentaire. Eyadiwaza yatsudjibu ze salamu zarewa pvanu, na pveze yadjibu yambe wa alaykumu salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eyadiwaza yatsuhamba je vous aime grâce à Allah, na pveze yambe reka shiarabu, reka shifarantsa, reka shingazidja, shindzuwani, shimwali, shimaore. Haina yambiwa le kalima ilo yadiwaza yatsudjibu wandru kana Mnyezi Mungu na mwandzeni pvanyu, eyatsongeza mrandzao hasibabu ndaye. Haina yadiwaza yatsutiye j'aime yahahe, na iyo nde ceinture yahonesa uka hurenge place yaho harimwa ye Boeing yahe Air Darasa. Ika mndru kadjatiya ye j'aime yapvo ngeonesa ukana kadjandjiya officiel, kadjandjiya namna yastahiki, sha pvo habwandaya handja harimwa avion ya wandru, na pvo mndru yandja harimwa avion, watsina ukana ngena place, yende yakantsi place ya wandru, yapvo ngudjo djusiwa, haukana ngodjo ka avion mndru kadjuhima, ilo tsi beni, wala tsi gari, sha ilo mndru kantsi ye place yahahe, hatiye ceinture yahahe, enamna ya ladhimu. Haizo, yapvo eka mndru adiwaza kadjatiya ceinture, yapvo yo hambwa hundja harimwa avion ya wandru, na inu Air Darasa, inu Boeing, haina mndru ngena place yahahe, yako ukantsi, hatiye j'aime yahahe. Yapvo eka usa utiye j'aime, yapvo wisa yonesa uka hundjiya harimwa avion, wende Mwinyi, wende kina, uharimwa i Air Darasa. Watukufu, ngaridjo undjia pvasa oharimwa e darasa. Juzi ye telefono mwisizoni indri hayi chauffe na juzi. Sha pvasa inu pva mi na telefoni zindji toujours. Tsiono kake tsubidi ndo rumia telefoni ndzima wakati wa darasa mbili usiku ndzima. Madama mi na telefoni zindji, alhamdulillahi. Yapvo iyo ndjo urumia pvasa, tsi ndiyo ndjo urumia o wakati ridjo kaenda ho maulidani, au katsi lalikiwa leo. Ngedjo kaya 21 heures, au 21 heures 20 djau, ya heure ya Sénégal, ngedjo hundriha yo 23 heures, au 23 heures 20 ya Farantsa. Ngamdjo henda ho maulidani iho, na wanilalika nitowe le kalimatul wa'dh wal irshad, yani mawaidha, na iyo mawaidha ya maulidi yo kaidjorenga dakika zindji, sha yo itsorenga 15 minutes, au 15, au 20 minutes, au kanga wadjo kandza wasome maulida, yawe telefoni ndrwadji, ngaridjo urumia ndrwadji ho tsena ili, inu itsudjambilwa uka rifanye darasa, irenge lera ya kamili, au 2 heures de temps, ichauffe, ilemewa. Madama ngasina telefoni zindji, ngaridjo urumia indrwadji iho, ili mmone owana hanyu, washerehiyo e maulida yahao, washerehiyo ovumbwa mtrume, wadjoka madhwamana wendji yapvo, wadjoka wanazioni ngo yapvo, fundi ngudjoka yapvo. Aizo, yapvo tsikana nimdjulizeni ukana, leo ngarifanyao darasa na kabula, ukana maudu, nde namna iyo, ngedjo ukana kabula, uka maudu ngapvo dua, idjo uka 17 heures, heure za Sénégal, maudu, demain dimanche, iyo ngedjo uka 19 heures, hama leo inu, ngedjo uka 19 heures ya Farantsa, ngaridjo uka harimwa dua ya uzunguwa owana hanyu, ze famiyi za hanyu, wadjihundrao Sénégal, usiku wa maudu, ho handza he Rabbal Alamina, harimwa omsihiri wambwao Masjid El Mansour Grand Dakar, wandru ngwadjo uswali lanswili yapvo, wadjo handisa uhenda randzi 16 heures, rangu saa 10, wandru waswali lanswili direct, e dua ngandisao, hauka e dua kayina udjo renge wakati mwindji, ngebidi e dua ihise raha e maharibi yedjadja, haukana ngodjo ka wandru ngwadjo hudja wa Sénégal ngebidi wadje wandjo msihirini, wandru wandise uswali magharibi, yapvo e dua ngedjo uka pvale lanswili, apvo ngedjo urenga lera ya kamili basi, 1 heure de temps, ngedjo utosha rifanye e dua yahatru ya uzunguwa owandru wadjihundrao Sénégal, Mwenyezi Mungu awatowe ze husuda, Mwenyezi Mungu awatowe masahiri, awatowe ze lagini, owahadja wasome Mungu adjaanlie wasome ndro, wasome hindru, wahundre ze diplôme zahao, owahadja Sénégal wafanye misafara, Mungu yawabulie misafara waroshe waihundre, owahadja wa lapitali, Mungu awanike unono, owahadja watembeye, Mungu yawanike za kheri. Aizo, riwazunguwe. Mwenyezi Mungu yawatole ze blocage, yawatole ze lagini, yawatole ze tabu. Mwenyezi Mungu yawanike ze haja zahao. Aizo yapvo haina mndru ikao ngena mwana Sénégal, yapvo maudu yo hambwa, yapvira iyo, isho shonga. Fundi, ndjiyo harimwa e darasa yahatru, rahana djandja harimwa e darasa mwandzo nambe ukana, maudu, edjo pvirwa, isho shonga. Yo nde lambilwa ko e utsina wivu, wo hapvirwa, hapvire wonya. Mtru kana wivu, wo hapvire wonya. Ika mrashe mabani yahe ngondo wazungulwa, bure. Mndru kana kautowa mapesa. Na haina mndru hatsodjo tamani yaone fundi yadje amzunguwe. Ani haina mndru kutsodja Mwenyezi Mungu, wala djele niparise fundi yadje anizunguwe, niparise fundi yadje anifanyile shijabu, niparise fundi. Halafu fundi waye hadji déplacer. Hadjitolea. Kuna kahumnika enero. Sha udjo ukentsi ya huzunguwe, ufanyile shijabu ya huzunguwe. En direct unge yapvo ya upvahe, ngo utowe ze husuda, neze masahiri, neze blocage, neze djau. Halafu mndru ambilwa nge Sénégal mwana hahe kadjadja, hawe mwananya, hawe mwana mmahe, hawe mwana mshe, hawe ambula uwo mndru yapvira iyo. Iyo hamba ukana, haruru najwi. Haruru najwi Dubai. Uwo haruru najwi Dubai. Uwo hambwa uwo haruru najwi Dubai. Aizo, apvo haina mndru ulo na famiyi ya umwananya, umwandzani, Sénégal, yamdjulize uka maudu dimanche utsirate, ye duo, le dzunguo, ye shijabu, ba wandru ngondo wazungulwa, wontsi piya wakentsi, fundi yawazunguwe, Mwenyezi Mungu amnike neza kheri, haina yarosheya ndrongo, Mungu amnike izo ikao ndo yarosheya, aizo ngamdjo unisamihi. Tsikandza ntriye emna ndrongo uwo ili ridjo undjia oharimwa e darasa o wakati nda unu uwo uwo. ntsidjo dja tsidiwaza, yo nde mana napveza nahamba ze ndrongoo izo, ntsidjo diwaza uka leo e darasa ngarandiso na kabula, riwahiriziye na kabula, niuparise mna 1 heure de temps ni repose, mna hindru mbapvi, ili nidje nendo harimwa e mahafali yahe maulida ho wanazioni walio hunu, ikao wanika le kalimatul wa'dh wal irshad ndje nditowe, ili ridje rimbitizeni tsena pvanu, insha Allahu Taala, leo inu. Na maudu ridje rikaye 17 heures ya Senegali, yo 19 heures ya Farantsa, oharimwa e dua, yapvo maudu kapvana uka darasa, au ka ngaridjo ko harimwa e dua iyo, niyo ngedjo upvira pvanu. Pvanu mdje mkentsi pvanu, mdje mdopvosheleya ze dua izo, mdopvosheleya uka ngaridjo utreniya yaho walo yapvo, ritriyeniya yanyi pvanu mdunga wa en direct, Mwenyezi Mungu amnikeni pvanu za kheri. Yapvo tsi nda wao wontsi sha, rawo wao, ranyi pvanu, ngaridjo utriyeniya ya udjizunguwa sontsi piya, Mungu arinike za kheri, yarinike baraka na maesha mema. Apvasa inu ngaridjo undjiya oharimwa e darasa ya usiku wa leo unu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngaritowao e Fatiha ya udjusa e bwenge ya leo, ne Fatiha ya leo ibaliya e لا إله إلا الله محمد رسول الله. Haina mndru apvasa inu ngudjo hura ye bismillah, yambe بسم الله الرحمن الرحيم. Ika husa hure أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Wambe الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mndru tso himidiya Mungu, huswaliya mtrume, nge hwandisa e dua. Nguwandiso أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أستغفر الله، أستغفر الله. Baanda yapvo, haina mndru ngudjo hamba لا إله إلا الله. Fatiha yo ngedjo urenga 5 minutes za kamili, ili nindjiye oharimwa ze miudjuza mfukare, les sept miracles du prophète. Ngaso harimwa ze ndrongoo za mtrume, ndo mwezi mtrume yazalwa, randisa ze miudjuza za mtrume, raha yedja zalwa, no mzalwa, na leo ngaso harimwa ze miudjuza mfukare leo. Leo ngaso harimwa les sept miracles du prophète Muhammad صلى الله عليه وسلم. Yapvo apvasa e Fatiha ya leo ibaliya e لا إله إلا الله. Ye لا إله إلا الله haina mndru nguyambo 100 fois. Ika usa huyamba 100 fois, ngotriyo niya yaheza duniani neza akhira. Awo sarandisa. Mndru nado hamba لا إله إلا الله, na wewe triya ze niya zaho. Mtrume Musa hauzisa Mwenyezi Mungu, ya ukana nisomese kalima, nidjo ulamba, eka ngamina besoin ya ndrongoo unike, Mwenyezi Mungu hamba لا إله إلا الله. Mtrume Musa hamba, ilo kalima facile, wandru piya ngwalidjuwao, yo tsi secret. Mwenyezi Mungu hamba, e duniya kamili, ze mbingu, neze arudhi, eka zikaziwa harimwa balance. Ye لا إله إلا الله ikaziwa harimwa balance ye côté, ye لا إله إلا الله idjo shinda ze mbingu neze arudhi. لا إله إلا الله, lile kalima, uyenshio hilo, ulao hilo, ulo na santé, urespireo, lile kalima lidjo husauver ntsihu ya kiyama, mndru yalo na madhambi mendji, yadjoka unikwa le kalima ilo, yakazo harumwa ibalance yahahe, ze ndjema zahe zidjaye, hasibabu ndele kalima ilo. Hayizo, hayina wandzo yavuke, wandzo yahundre unono, wandzo maesha, wandzo hazi, wandzo wana, wandzo hayina neema, ngebidiyo mwanadamu yakaye oharumwa ye لا إله إلا الله. Yapvo sontsi piya hayina mndru ngebidiyo yambe لا إله إلا الله, uyitimizi 100 fois, upartage hakule oye video hauka ngodjoka leo samedi, tsi basi, undo wakati waheze nyikumbi, lazima upartage ha windji, ili uhundre adjiri zindji. Mwenyezi Mungu nadjaaliye ushinde upartage ha windji, 10 fois, 20 fois, hata 30 fois eka ushindi, hauka undo wakati waheze nyikumbi, pvaho undri he ukana, wakati wandru walo harimwa ze nyikumbi, neze mbiwi, neze twarabu, ngawe harimwa edini, tsi basi, upartage edarasa iyo hakuu. Mwenyezi Mungu nadjaaliye mshinde mpartage hakuu, mria partage plus et plus et plus, hauka undo wakati wendji walo harimwa ze nyikumbi, undo wakati ze salle zile zadjaza, undo wakati ze direct zipvirao, eka udo andza wangaliye Facebook, basi, ngodjo parisa uka ze direct zisa zandisa, leo ye darasa iyo wandru ka washashi, sha ri amini uka eza Mungu neza mtrume ngizo no wenyi, be sho ngapvo nyikumbi shihwi na djana, be sho ngapvo twarabu miliyari, sha ye za Mngu ne za mtrume, ngazidjo uhundra wandru. Hayizo mdru atsidjo shanga bo fu pvanu leo ngasi wanga, leo ndo usiku waheze nyikumbi, ye duniya isa irengwa neze nyikumbi, ye duniya isa irengwa neze twarabu, sisi wahe dini, raundre bahati inu, hauka inu bahati Mngu yaunika, tsowonesa, imalaika, onese Mnyezi Mngu yahumba uka mi ngami pvanu, tsi basi ngamshindano na wala wahe zembi, tsi partage hakuu ila video yahe darasa ya leo ne Fatiha, ili Mnyezi Mngu yautiyo harumwa wandru Mnyezi Mngu yamba ukana, وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Uko harumwa wandru wako ushindana, harumwa ze ndjema, zishinde zembi, sha zembi zitsishinde, ritsikubali usiku wa leo ye darasa ipartage wamba pvititi, waheze nyikumbi warishindi, waheze mbiwi warishindi, sha naripartage plus ya uka ngarishindanao ne zembi, si ngarifanyo ze ndjema, rishindane no wahe zembi. Mnyezi Mngu arinike ze haja zahatru. Fundi, bismillahi, towa ila Fatiha, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا ونبينا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ya Allah, ngaritowa Fatiha inu usiku wa leo, usiku wa mfomontsi. Ikao usiku wa mfomontsi, ya Allah, ndo usiku ikao hustawi oharimwa arshi yahaho. Ye makafiri ne wo wadunga yapvo, wo huanswi na madhambi mendji usiku wa leo, ze bali na ushamfu na ufisidifu. Mnyezi Mngu, unu ndo usiku ikao hustawi oharimwa arshi yahaho, e Mayahudi wa udeya wamba ukana hari hulemewa, na Mnyezi Mngu kudja paro lemewa, Mnyezi Mngu we kudo lemewa. Sisi ngarihuombao usiku wa leo, harimwa darasa leo, usiku wa mfomontsi, ya Rabbal Alamina. Ngaritrendezao ye Fatiha yahe la ilaha illa Allahu, ili urilekezize e maesha hatru, urilekezize santé, haina ulo mwade umnike unono, ye ulo na mdzadze hahe, hau mbaba hahe, hau mwana, hau mwananya, hau mdjomba, hau mndru wa fami, ulo mwade, ulo na maradhi, umtole ze mbwade ze maradhi izo, umnike unono, ya Rabbal Alamina. Haina mdzima ndasi wandzo yahundre mapapier, ye Fatiha inu he la ilaha illa Allahu, udjele yahundre, ye wandzo hazi yahundre, wandzo mdrumshe yahundre, wandzo mdrumme yahundre, wandzo wana yazaye yahundre, wandzo nationalité yahundre, wandzo récépissé yahundre, wandzo séjour ya 10 ans yahundre, wandzo ya 1 an yahundre, wandzo récépissé, wandzo piya yahundre, e wandzo msafara yahundre, wandzo visa yahundre, wandzo permis yahundre, wandzo code yahundre, e wandzo logement yahundre, haina mdzima ndasi ya ine haja mndru yalo nayo umnike ze haja zahahe. E wandzo yasaidie mwananya mfanyilie msafara, udjeliye msafara wo kiri yamfanyilie mwaswilisho mahala yandzao. Haina ulo harimwa tabu, mtole ze tabu. Haina ulo na hamu, mtole ze hamu. Mnike furaha na raha zidjo mtolea ze hamu. E ulo na wasiwasi, umtole ze wasiwasi. E yari uyatowe, e yarimwa husuda uzitowe. E yarimwa matso mayi, umtowe matso mayi yao ya mrema. Haina ulo na mazetwani uyatowe, ulo na madjini uyatowe, ulo na tabu uzitowe. Urisamihi madhambi yahatru rafanya sontsi piya, urinike za kheri, rahma na baraka. Haina ulo na mariziki mendji uyaendjeze, uyatiye baraka. Ye ulo na mapvititi uyaendjeze, uyatiye baraka. Ye ulo na mariziki yalo hule naye umkaribise, yo yayahundre, ye yalo ntsini mwe bahari uyatowe, muheze pvo dju, uyaheze umnike. Yalo ntsini mwe ardhi uyaheze pvo dju umnike, eke mariziki ngaho mbinguni uyadzubise umnike. Urinike mariziki mendji pvwatsina hisabu, uridjaaliye harimwa wadjo undjiya mbepvoni pvwatsina hisabu, udjaaliye ripviro harimwa sirati kalamhil basari, hama upvenyi. Udjaaliye rike majirani wa mtrume mbepvoni, uridjaaliye rinikiwa ze livre zahatru he mhono mme, he mihono mme yahatru ya Rabbal Alamina. Utsidjaaliye rinikiwa ze livre zahatru ho mhono mshe wala ho dingoni, urihifadhi no mndro wa jahannama, urihifadhi no mndro wa jahannama, urihifadhi no mndro wa jahannama, uritiye mbepvoni, uritiye mbepvoni, uritiye mbepvoni. Ye dua iyo ngarihiombao he la ilaha illa Allahu, sontsi piya ngariyambao la ilaha illa Allahu 100 fois, ngapvo wambao zaidi plus ya 100 fois. Ya Allah, ngapvo wambao 100 fois, ngapvo wambao zaidi ya yapvo, ngapvo wambao ho ulime, ngapvo watiyao harimwa commentaire, wayamba ho ulime, waridi wandziha ho mhono hawo, watiya harimwa commentaire, inna Allaha samiun basir, ngowono wandzihao la ilaha illa Allah. Ngowono wayambao he ulime ne roho, ngowono wafanya uzo ndraru, ro ulime, re roho, ro handziha. Ngodjuwo ze roho zehatru zontsi piya ne ze haja zahatru, ridjikusudiye Fatiha yahe la ilaha illa Allah. Ridjikusudiye Fatiha yahe la ilaha illa Allah. Ridjikusudiye Fatiha yahe la ilaha illa Allah, urinike za kheri he la ilaha illa Allah, ngarihiombao he la ilaha illa Allah. Karitsuomba masanamu, karitsuomba djuwa, karitsuomba mwezi, karitsuomba bahari, sha ngariombao ye la ilaha illa Allah. Urinike ze haja zahatru ridjitamaniya la ilaha illallah ne Fatiha inu ritamaniya haina wa kheri nasi, uka Mtrume alayhi salatu wassalam harambiya ukana, haina ya umbele mwananya dua na ikati yapvo Mnyezi Mungu hikubali, pvatsu si uprofite ritriya ze famiyi zahatru riwatamaniya pvao ye dua inu. Ha udunga ye hadisi ya Mtrume sallallahu alayhi wasallam yahamba ukana: دعاء المؤمن لأخيه المؤمن على ظهر الغيب مستجاب. Haina dua Muislamu ya umbela mwananya utsi yapvo, sha hamwesheleya hamombeleya dua, Mnyezi Mungu we kumdjibu. Pvatsu sisi handza rudi ritriye wandru wao riwatamaniye pvao ye Fatiha ne dua ili uwadjibu. Ngodjuo ze haja zahao pvao wandru rawatamaniya, haina yatamaniya mdzadze wahe, au mbaba wahe, au mdjomba wahe, au mwana. Eka ngwaona mo hudjuo ezilo mo rohoni wazandzao, eka wafu hudjuo kawadjwandze maghfira ne ze rahma. يا الله، يا الله، بلا إله إلا الله، بلا إله إلا الله، بلا إله إلا الله، نسألك بلا إله إلا الله. Ngarihuombao he لا إله إلا الله، وأنت تعلم حوائجنا, nawe ngodjuo ze haja zahatru, وأنت تعلم سرنا, ngodjuo ze siri zahatru. وأنت تعلم, nawe ngodjuo haina mdzima ndasi izo yalo nizo ze haja zahe, يا رب العالمين. Ngarihuombao he لا إله إلا الله وعلى هذه النيات, heze niya izo ikao Mtrume alayhi salatu wassalam harambiya ukana: وعلى نيتكم ترزقون. Ngaridjo unikiwa heze niya zahatru, aizo risaramba ze niya zahatru, owasangwa onizo mo rohoni. Angalia, uishiye izo rahamba, ngozidjuo, ngoishiyo, tsi bahi wangaliye ze roho, ngodjuo ezilo mo rohoni. وعلى نيتنا, heze niya zahatru ikao ngasina haja nizo urinike ze haja zahatru. Mnyezi Mungu ya Rabbal Alamina hurambiya: وفي السماء رزقكم وما توعدون, ye mariziki yahatru ngalo ho mbinguni, hauka ze amri wende uzitowe na Mnyezi Mungu ngau harimwa ye arshi yahaho. Ya Rabbal Alamina, ngarihuombao وعلى هذه النيات, heze niya zinu, وكل ما نوينا, na haina niya raitriya urinike au urihifadhi na ndrongoo. وكل ما نوى الحاضرون, na haina mndru ulo pvanu yatriya niya, o dahoni yaliyo, o ndziyani yaliyo, ho garini yaliyo, sontsi piya usiku wa leo, usiku wa samedi. Wandru wadjo djuwe kamba hango harimwa nyikumbi, au twarabu, au mzunguliyo, au plage, no rirantsi ze ndrongoo izo piya, ridje rikentsi pvanu, rihwishiliye, rishiliye ze ndrongoo zaho, ne zahe mtrume waho, rihuombe, ngoriwono mahala, ya Rabbi, ya Rabbi, heze niya zahatru wakati unu, angalia haina mdzima pvanu mahala yaliyo, umnike ze haja zahe. Na haina mndru yakusudiwa pvahe yatrilwa harimwa ye Fatiha utsi pvanu, sha havumbulwa pvanu, umnike ze haja zahe. وعلى هذه النيات وكل ما نوينا وكل ما نوى الحاضرون بهذه النيات نسألك اللطف فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير، تيسير الأمور، تفريج الكربات، والشفاء لكل مريض، واليسر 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 والبركة والرزق والصحة والعافية والخير والمال الكثير الحلال الطيب المبارك فيه والصحة والعافية والرحمة والمغفرة والعتق من النار والرحمة والعفو والبركة والخير والرزق والصحة والبركة والخير والحفظ من كل حسد وسحر وعين وشيطان. إن الله بالإجابة جدير، فتقبل منا هذا الدعاء. الفاتحة. آمين، آمين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. Ikasa tsi waswili harimwa ye harufu inu, an, an. Tsiziya vavo, haina mndru ngudjo do mbele ya ze haja zahe. Ngamdjo redjeze dua iyo trois fois au cinq fois, ika tsi waswili an, haina mndru ngudjo omba ze dua zahe. Mnyezi Mungu nguhuono, nguhishiyo, ngudjuo mahala uliyo, nguono mahala uliyo, ngudjuo ze haja zaho. Ika tsi waswili pvanu, an. Tsiziya, mndru ngutsodjo mbelea, mndru ngudjo mbelea ze dua zahe, za haho, wana, e famille, daho. Inshallah, tsarelewa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya Allah, ya Allah. Ngarihombawo hautimizi ye dua yahe la ilaha illa Allah. Hautimizi ye dua yahe la ilaha illa Allah. Abi Muallaqin, sahaba wa Mtrume sallallahu alayhi wa sallam, yaka ndziyani yaroha yabaliya ze mali zahe nde yafanye biashara. Yadjiliwa ni mabandi wakahandza wamuwe yafe wamtowe ye roho. E sahaba uwo hatsaha yaswali raka mbili nge ya ulowa ya hakubaliwa. Hasiho sijidani haombo ye dua yinu. Pvo ya waswili, يا مغيث أغثني، يا مغيث أغثني، يا مغيث أغثني. Pvo ya waswili ye dua yinu yayiomba umhifadhi. Mnyezi Mungu ya Allahu, e sahaba uwo hapveshewa humpvesheya daika, e daika uwo hende hamwambiya djusa she hitswa. Ewe ndopvi, hamwambiya mi daika nalo harumwa wingu wa nne, ye quatrième ciel, ye dua ila pvo wayiomba, ze mbingu zididima, ze mbingu zirindindra, ze mbingu zitremble, tremble, zitremble ze mbingu, he dua ila pvo wayiomba, o udziro wahayo. E malaika haina mndru ngutsoamba, ya Rabbi, ye Mnyezi Mungu, nike ruhusa nidzube pvala, nende nasauve mndru wola, he dua nkali iyo yayiomba. Ye daika hatsengeleya pvala, hapvuwa wola makafiri she hitswa, wola kafiri yamziya kandza mtabishe, hapvulwa she hitswa ne daika, humsauve, hasibabu pvo yaomba ye dua yinu. Hayizo hautimizi ye dua yahe la ilaha illa Allah, ngarikazawo ye dua yinu. Ya Wadudu, ya Wadud, ya Wadud. يا ودود، يا ودود، يا ودود، يا ذا العرش المجيد، يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما تريد، نسألك بعزك الذي لا يرام، وبملكك الذي لا يضام، وبنورك الذي ملأ أركان عرشك أن ترزق لنا رزق كثير. Ina mndru na umbeleze haja zahe. Ini sandjo waswili pvanu an, mndru natsodo mbeleze haja zahe. Omwandoni, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Eka tsamba ya Wadud, ya Dhal Arshil Majid, ya Allah, ya Allah. Eka tsi waswili an, mndru asombelea ze haja zahe. يا ودود، يا ودود، يا ودود، يا ذا العرش المجيد. يا فعال لما تريد، يا فعال لما تريد. نسألك بعزك الذي لا يرام، وبملكك الذي لا يضام، وبنورك الذي ملأ أركان عرشك أن ترزقنا رزقا كثيرا، رزقا كثيرا طيبا، أن تشفينا من كل مرض، أن تفرج همومنا، أن تقضي حوائجنا، أن تيسر لنا أمورنا، أن تؤلف بين قلوبنا، أن ترحمنا وترزقنا وترحمنا، أن تغفر لنا، تغفر لنا يا رب. Ze haja zatru, ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rabbi, ya